Yaseka yini, Phambili yaseka yini. Thando luka Baba, Thando luka Baba, Thando luka Baba, njengelanga. Mabatha. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Incwadi yeProverbs chapter 20, 25 verse 2. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Siyabonga, siyabonga no. Hallelujah, yeah. Hallelujah. Mama ngiyavuma, mina ngiyavuma, ungumsindisi. Baba ngiyavuma, ngiyavuma, ungumsindisi wami. Wena wedwa qha, wena wedwa. Baba ngiyavuma, ngiyavuma. Baba ngiyavuma, ungumsindisi. Baba ngiyavuma. Baba ngiyavuma. Wena wedwa, wena wedwa nje. Ungumsindisi wami. Baba ngiyavuma. Baba ngiyavuma. Yes, ngiyavuma. Shalabasaya. Imizekeliso chapter 25 verse 2. Luzuko lukaThixo ukuyisithelisa into, luzuko lokumkani ukuyigoqagoqa. Nkosi, ukufunda kwezwi lakhe. Nangonaphakade. Is there any other version? It is the glory of God to conceal a thing, but the honor of kings is to search out a matter. Thank you so much. Is there any other version, perhaps? It is the glory of God to conceal a matter, but the glory of kings to search it out. Wonderful. Khona enye inguqulelo mhlawumbi. God delights in concealing things. Scientists delight in discovering things. Can you read it again? God delights in concealing things. Scientists delight in discovering things. Ikhona mhlawumbi enye inguqulelo. It is the glory of God to conceal a matter, but the glory of the kings is to search out a matter. Shalom. The glory of the king is to search out the matter. Is there any other version? Noba isiZulu. SikaThixo siphuhliswa zizinto eziyimfihlakalo. Phinda, mntanami. Isihomo sikaThixo siphuhliswa zizinto eziyimfihlakalo. Jesu. Kambe ke esona isidima sokumkani kukuphengulula imicimbi. Hayi, ndicela khawuphinde. Andani noba bazalwane bam sikhona na. Siyashumayela nje. IBhayibhile litsho. Masivele simamele nje. Jonge nje eziguqulele sigqibe sigoduke bamjatyisi. Khawuthethe, mntanam. Isihomo sikaThixo siphuhliswa Ungancami, isihomo sikaThixo siphuhliswa zizinto azifihlileyo. Isihomo sikaThixo siphuhliswa zizinto ezimfihlakalo. Yes. Kambe ke sona isidima sokumkani kukuphengulula imicimbi. Esam nawe isidima kuphengulula loo micimbi ifihlwe. Ikhona enye inguqulelo mhlawumbi ngapha. It is God's privilege to conceal things and the king's privilege to discover them. Is God's It is God's privilege to conceal things and the king's privilege to discover them. Hallelujah. Hallelujah. Mama. Kuludumo lukaNkulunkulu ukusitha into. Oh. Kepha udumo lwamakhosi lungukuphenya indaba. Oh. Amen. Mamela, mamela. Le situation ixakane nawe. Ubuza uThixo imibuzo. Ilusuku loo nto kuye ukuba ungayifumani ukuba utheni. Ungazi noba ebephi uThixo kutsho wena. Ungazi noba yeyiphe right yeyiphe wrongo. Loo nto luzuko lukaThixo, ludumo kuye loo nto. Nabazalwane, ithi ke ngoku, ithini mama? Ibe seyithini? Kepha udumo lwamakhosi lungukuphenya. Eke udumo ke ngoku lwamakhosi kuwukuphenya indaba. So ngamanye amazwi bazalwane bam, as God as he is, and God is a mystery. Hallelujah. And he hides things for a purpose. Our God is so intentionally concealing a thing so that those who are serious with him, they will be challenged to such a matter. Bonke abamthandayo bemfuna uThixo baya kuzidina ngokukhangela loo nto uThixo asukube eyifihlile. It is a privilege to God to conceal a thing. It is a privilege for a king to discover it. Mama bathandekayo, uThixo uva kamnandi kuba asinazo iimpendulo ncam ngaye. Wenze ngabom ukuba akho mpendulo esikwazi zonke ukuza nazo, wazifihla neempendulo ezikhoyo. Athi kuJeremiya, ndinqule namasakha, worship me Jeremiah, worship me so that I can tell all the things that are secret. There are things that are secret, but you will never just get them up until you gaze in an effort to discover what is it that the Lord has concealed. Kuloo nto ayenzayo iba ludumo kuye uba akho bantu bakwazi uba nempendulo ngezinto ezithile up until they seek his face. When they are seeking his face, they discover. Hallelujah. They discover him. They discover those things that the Lord has concealed. Amen. Kuye uThixo luzuko into yoba ungazi nangokuba. uThixo into yoba ungazi ngokuba utshata nendoda efutshane okanye nendoda ende. Luzuko kuye into yoba akho nto uyazincam ngefuture yakho, noba sowufuna noba ungaye abaprofethi, abaprofethi bazawufambulisha abanye baxoke, kodwa noba benyanisile uzabe ifihle yona loo nto uba ungayazi. It is his glory and his honor to conceal a thing. Yona nto uba uphila emhlabeni kufuneka uphile ukungalazi ngomso, then you only depend upon God's ability, you depend upon God's favors. Idla le nto ipride yonke yokwazi ucamanga nje kuba besingazazi wasoba siyini kusasa. Inye into of the Bible that has uncovered it, that we need to know ourselves, that when Jesus comes, when Jesus comes, we will be same as he, we will be like him. Xa ebonakala sofana naye, sinyuke simkhawulele esibhokobhokeni esengamafu. Yiloo nto etyhiliweyo ngamabom. Wasogqiba wafihla into engenamsebenzi uba nini nini qashqash, nini qashqash. Bathi abafambilishayo bathi uyabuya nge-21, bathi afambilishayo bathi kuzoba mnyama, bathi bafambilishayo kuzoqinisa kuzibakho umbane, bathi bafambilishayo kuba khona i-load shedding. Haleluya. It is his glory ukuba baxoke nasemathivini bathi uyabuya kusasa, kodwa madoda bengabambanga yona ngoba bayibambile indaba yoba uyeza, ngoba it has been uncovered, it has been revealed to everyone according to the scripture. But ithi iBhayibhile ifihliwe ke imihla, asiko kwenu ukwazi amaxesha elamasakatha, asiko kwenu ukwazi ilixa namaxesha iNkosi ezisikele lona ukuba iyakuzenza izinto, kodwa surely it shall come to pass according to the Bible, the book of Habakkuk. Those who linger, those who linger, shalamasakata, wait for it, it shall come to pass. You wait for a vision, you wait for what you know, it shall come to pass. The fact that when it shall come to pass, it is not your portion. Your portion is to wait up until it comes. Don't panic, it shall come. Don't rush, it shall come. For his word is yes and amen, for his promises are yes and amen. Akekho ongayivala into ayitshiloyo uNkulunkulu, akekho ongayitshintsha into ayithethile uThixo. Those who wait upon the Lord shall renew their strength. It is not your portion, the matter of time when. It is not your portion. You wait, you wait, you wait. IBhayibhile abanye abazele kwade kwasekuphele. Xa thetha kanjalo uJohane uthi abo bosindiswa. It is God's honor to hide a thing. Sithi siXhosa uThixo uyayithanda into yoku yasithanda sakho, uyayithanda into yokuyisithela isinto, uyayithanda nje. So that izinto zakhe zingacholwa nazimpuku nje. Hey. Nangabantu abangazaziyo babafunani emhlabeni. Ama-devil worshipper nabathakathi achola izinto zikaNkulunkulu nje, nabantu abangaputhi effort in seeking him, baphume bengazitholanga. Uyazi uba uThixo uva kamnandi naxa bemshiya uThixo kuba bengakhange babe nempendulo kuyo, ngoba bona they have lacked in seeking him. Ngoba xa somfuna umazi uma njengoJobi uthi, "I know my Redeemer is alive. I know my Redeemer is alive, and my eyes shall see him in the way I perceive him." Ndiyamazi uhleli mhlawumbi wam, akasuki, asikho isimo esimsusa ngayo yena uYobi. Akasuswa kuba woyiphendula nini le meko uthi, kodwa uthi into endiyaziyo, ndimsulwa kuThixo. Before umshiya uThixo, umsulwa na wena kuye? Before umlahla uJehova, were you clean, innocent, and were you a good servant? Did you give a moment and a time for yourself to seek or in seeking? Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah! Babe lithi izwi likaNkulunkulu, ukuba abantu bami ababizwa ngegama lami elamasakhatha, uba abantu bami ababizwa ngegama lami, uba abantu bami ababizwa ngegama lami, uba abantu bami ababizwa ngegama lami balothi babufune ubuso bami esamanasa, ngoba ubuso bakhe buyafunwa madoda. Uba abantu bami ababizwa ngegama lami bakhe bathi babufune ubuso bukaJehova, hayi nje bazalwana busuke bufumaneke nje, kodwa buyafunwa. Allah uthi ndiyobaxolela, iindlebe zam zokubeva bethandaza zovuleka. Athi, "NdinguJehova, xa sebebufunile ubuso bam, ndiyakubaphendula. NdinguJehova, ndiyakubaphilisa, ndiliphilise nezwe labo." Kodwa kasukele vela aphilise engafunwanga. Uyafunwa yini la uThixo? Uyazazi into efunwa ngabantu uThixo. He knows himself. If those people are seeking him, he knows that these people are busy seeking my face. And wafana uva kabuhlungu when people are not seeking his face. Is an honor to him. He will keep on hiding, will never reveal himself for sweet nothing. He is so intentional to conceal even a thing, not only his face, a thing. Uyazusuka apha emagqirheni, uzoyifihla, uzoyithola. Wayishiya ivangeli ebaprofethini, uzayifihla, uzoyithola, up until you make an effort, trying by all of yourself, your endeavors, to discover what. What is it? Yafihla le nkosi esinayo. Yafihla. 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 Usaza kufihlela mntanam uyonela uyeke zome ukhala. Akufihlele ngoba wena awukhaleli ubuso bakhe. Thula mamelani uNkulunkulu aka utheni ngoku? Khona izinto endirhityela kakuzo ngingakwazi uzitsho. Kodwa uNkulunkulu akayona into endicinga uba yiyo. Oh, such a development wena uthi uNkulunkulu. Mamelani uThixo akosasho development webandla uyafunga. Afike hambe ngqonqozi uba uhambe kulamba abantu uhlutha abantu. A-a. Yenu leyo. Irayithi nayo. Akathi uzavele ube utyile. Uyavela unongatyanga, uvela kakhulu futhi wangadlile. Ngoba nentlutha le iyamfihla. Ngoba nentlutha le imenza angaveli. To comfort makes him not to be revealed. Luzuko kuThixo ukuyisithelisa into. Wahamba kanje. Abayazi bikwethu impokotho. Imali endifuna ubanika yona. Qash qash. Imiliyoni yakho kwethu impokotho apha kum. Ndinayo yona. Sithelisile laa nto kwethini yasezulwini. Thi uzenyalasa futhi nasekuninzini kwamandla wakhe. Mamela. UThixo akaxhomekanga enconyweni nguwe. Uba unguThixo obhetele. Ubhetele ungancomanga. Kuba luzuko kuwe nje. Ubhetele engaziwa. Haleluya. Haleluya. Ubhetele naxa engaziwanga. Kuze kube khona abantu abazamazisa. Ukuze abo bantu bamazisayo bacuntsule ekubeni uba bemazi. Bazise kwabanye. Ukuze nabo bathi xa benomdla wokumazi nabo they will acquire God. Bamfumana, bamfumana. Uthi uNathaniyeli, uthi iza kubanana nomthetho noNathaniyeli, uthetha noNathaniyeli ingathi nguYosefu, andisakhumbuli kakuhle, kodwa uthi yiza simfumene lo bekuthethwa ngaye kwincwadi zabaprofeti, iza simthole. Haleluya. Ithi xa ezayo uyavela abe sethu Yesu nam inzalelwane okanye unyana wakwaYuda engafumanekanga siphawu kuye. He's a man of integrity. Uyamchaza, he's a man of integrity. Xa isondela uthi no, before you come here I saw you. Mamela, usenenkani, he see you. Uthi usehleli phantsi komthunzi omkhiwane, bendibonile. Even before you think to come, I saw you. Before you think about to come to church, I saw you. Oh. Bendikhona nangexesha uqalekisa yonke into. I saw you. And ndaqonda futhi uba hayi, awutholi kwanto up until you come. Njengoba kuthiwa kuyisebenza manje, kuyisebenza manje ukuthetha. Uthi makasondele lapho angafunwa khona. Le nto ukuthi kuyisebenza yinto yokuba sithanda sizama nibe right. Ababantu njani? Uyamfuna uThixo, ithi iBhayibhile mfuneni. Sekufumaneka. Ngoba ukhona yena. Kodwa akusebenzi into ubukho bakhe xa engafuni. And loo nto ungacima fama ubuhlungu ngayo, uvaka is a privilege, is an honor, ludumo kuye. Kusuke kuthiwe xa kuthethwa kuthiwa lo Thixo ongaziwayo. Kuthiwa heyi, lo nguThixo lo akaziwa. Kodwa kuyaziwa nguThixo, inodumo into yoba unguThixo angaziwayo, ngoba ingathi uzawuba lula kakhulu xa saziwa. Nalamasaphalama urayithi kanye ngoba angaziwa. Uthi uPastor Paulos befike eAthena bebona lezi thixo zakhona, uthi ndiyabona, ndiyaqaphela apha kubhala umbhalo edongeni kuthiwa kongaziwayo uThixo, akaziwa la uThixo. Ithi ke ndilithathele kwipati yokumazi kwam nencane ndimshelele yona mna, ndinazisa lo Thixo enimkhonza ningamazi. Makaziwe lo Thixo okhonzwayo, angakhonzwa engaziwa. Abantu namhlanje enkonzweni bamkhonza bamazi, bamkhonza bamfuni, bamkhonza bamkhangela, bamkhonza bafuna yena abakhangele. Akabuhlungu uThixo yiloo nto. Thixo uzondithatha apha endlini uba ufuna ndisindiswe. If you need me, Lord, come fetch me. If you need me, Lord, convince me otherwise from what I am convinced on. Convince me. Change my narrative. Yenza kaloku. Hallelujah. Mamelani, sithando sami. Nisazohlupheka. Akukho kokuhlupheka apha, ndithini uzidini. Utsho wena umfanekiso. Utsho wena uthi ungofanelwe. Utsho wena kaqasha ungofanelwe. Ah, nguwe wethu. Ude uyiqonde uba mawuyitsho le nto, ngoba le nto ungayitsho kwakho, le nto ungamkhangeli, usazohamba phaa ecala kwesihlangu usiya ecaweni, inkonzo yakho i-Faith Mission, kodwa awumfuni uThixo wena. Nezimbo zakho ziyatsho, nendlela owenza ngayo iyatsho wena uba umfuni uThixo. Usazohlala eyinzulu yemfulanzulu yemfihlaka, ucima uyaweshile, kanti umnika nyhani udumo, ufihlakele nyhani phela kuwenza. Oh, yes, sisimanga uqonto inzulu yemfihlakalo, unzulu nyhani, ufihlakele nyhani kuwe, ngoba kwawena ngisho somande lokho umane ucula nga uba uyinzulu yemfihlakalo. Funani ubuso bakhe. Bathi umasisi uba unyuki nam siyapha kule ntaba, andihambi ngoba ndiqhelene nawe, ndifuna wena. Ajike uMoses athi, Nkosi, help me, let me see your face. Kuthiwa indoda ehamba noThixo ikholo uyajika athi, let me see, can I see your face? Lo mntu othetha naye kangaka, can you see his face? Lo mntu omthandaza kangaka, have you seen his face? Wake wasidina khona wamkhangela lo mntu omkhonza kangaka? Awunangxaki noba umfumananga. Ukhona umfundisi Makhabane enkonzweni, kwathandazwa, wabeka izandla, ndiyaphuma ndikhonzile. Uke wamfuna yini wena uNkulunkulu nokufuna udlala nje ngathi? Niyamfuna na uThixo noba nifuna into zakhe? Uzifihlile zikhona, kodwa apha until kufunwe yena adlulise izinto. Osana mahanda, up until afunwe ubuso bakhe, kukhangelwe yona ngabazalwane ababizwa ngegama lakhe, adlulise izinto zabo. Ithi iBhayibhile wazi nokuthandaza kwakho before uthandaza uba uthandaza ucela ntoni, kodwa as long as you deny in seeking him, he will keep hiding himself. Uthi uyongena emangcwabeni, udube intliziyo, udube intliziyo, ngoba akasuke avele, akayo automatic esivele xa icinga uvele usuke ivele ivele. And uThixo don't associate God with your luck and your fortunates. Uma nguThixo lowo xa uvelelwe yiluck, hayi uThixo undivelele, hayi ke uThixo undibonile, hayi ke nomsebenzi andikusokolanga, tontoni, ekubeni uba ungamkhangeli kangako uThixo. Ha-a, yinto yobana the devil is digging for you so that ungazukufuna uThixo wena. Ukwenza uba ube comfortable ekubeni uba noba ndimfunanga uThixo, ziyafumaneka izinto zakhe noba ndingamfumananga uNkulunkulu. Sazosikhala esimanjiyana, ngoba uThixo unguThixo ngeento zakhe, unguThixo ngobuyena bakhe. Uziva kamnandi xa efihla into, kukhona nabantu abayikhangelayo. Haleluya. Uthi xa uyikhangela ayeziveza, uthi xa ikhangela ayeziveza. Kubani wayihlabelela athi uNkulunkulu usiveze? Ha, ubani kuzi Athi usiveze ifundo ba esakho isisa. Siveze ke ifundo sakho isisa. Mina ngicula nje, aniyikhangeli le nto. Baba, siveze ifune sakho, ifune sakho. Abantu ngabe niyasifuna yini isandla sakhe? Baba, siveze shalamana ifune sakho shalamana. Ubeziso uhamba ngomlenze omnye, uthi uzomfuna, umbaleke ngamanyawo amabini. Ucinga bafana oba nosizi, sithi abazawuba nesizi, uzawuthi kusaphelele wabaleka wena ubuso bam. Ngoku uzasonomlenze omnye ufuna uThixo, sakunika uThixo, but umlenze awuzubuya. And up until sekukusizela, ngoba uphafama into yecawe yinto osizi, kuba nisecaweni nina nizosizelwa kunoba nizofuna uThixo. Nisekukhamfatha. Nizowenziwa comfortable. Kube kumanje nkosini namhlanje. Ozive comfortable. Kuba nizofuna isonka. Anizange kufuna ubuso bakhe. It is an honor to him to conceal a thing. It is also a glory for a king to discover what the Lord has concealed. Ezinye izinto ke bahlobo, ngicela ngixele, nizovala. Ezinye izinto ezi zingathi zixake kakhulu ziza kule ndawo, soze ziphenduleke apha until ufuna ubuso bakhe and umkhangele and uthathe i-effort enzima umfune. Mhlawumbi omnye umntu uzawuthi ke ngoko ndithetha rafu, ndithetha ingathi andingomfundisi, ndithetha ingathi andifuni marhamente. Ndifuna amarhamente ngokuxoka. Mamela, inyaniso yile yoba kuthi kukhona izinto zakuza kule ndawo zide zikukhame kakhulu up until you understand that there is God in heaven. And if there is God in heaven, then you need to take a step in seeking him. And unezinto ongasobe ukwazi uba nempendulo kuzo up until umfune uThixo lo, kuba uThixo wethu, abantu abathandekayo, kwesi sizukulwana sigoso, kule mihla ibhexengileyo, kwezi ntsuku zokubonakala uba uYesu uyabuya, ukumfune uThixo uzamfumana. Inxa sumfumene, uzokuhambisa indlela, aku-understandise ngezinye izinto uba why. Njengoba uno-why abangaka nje, uza ku-understand uba kwakwenzeka ntoni, kwenzeka ntoni. Mna ndatsho ndayazi mna ukuba ezinye izinto ezandehlela yikuba uThixo kwakufuneka ndimazile. Ngoku ndiyamazi, ndiyamazi, ndiyambonile. Ndiyamazi namhlanje, ndiyamazi. Namhlanje kwakhosta ukuthi umama makabhubhe ndina-6 years, khule ndingangazali, khule ndinatata, khule ngekho umama. Halleluya. Ndayikhala iminyaka, kodwa at 17 years ndamxhola, wandixhola, wandibamba, wandithatha, wandingenisa endlini kama, wandithanda uNkulunkulu. Hallelujah. Halleluya. Jesus. Halleluya. Hallelujah. Up until ndathi ndamfumana, ndamazi, sifumenene ngoku, sifumenene ngoku. Hayi, sifumenene ngoku, akusento endiyithandabuzayo. Andithi ukuthi ndiyi-expert, kodwa hayi, sesitholele, sesitholele. Kunezinto endizaziyo uba xa kwenzeka le ithetha ukuthi, xa kwenzeka le itsho ukuthi, xa kunje itsho kukathi, xa imeko inje ayikho into endisusayo kuyo, ayikho into endisusayo. Yonke sukamo ndiyayitolika, itsho ntoni, nditsho imile endaweni yam. Cela ubuza uba emva kwexesha elingako ukholwa, seke wamfuna na uThixo? Unalona ixesha lokuthandaza okanye unexesha lokhala? Ukhalela kubani xa ukhala? Ukhala kuThixo? Ukhala njani umntu ongamfuniyo? Unexesha lokukhala? Ngabe umbuzo wam kahle kahle, unalo yini na nalo kodwa unalo lirinise ibandla elirinise kakhulu lokuthandaza? Unalo yini kodwa ke? Shana masakata. Unalo yini kodwa ithuba lokuthandaza? Sikwixesha elibi, mntakasandiso, mntakabuzane, apho noba sithi xa sishumayela funeka sibe nezinto esicengayo ngazo, kuba kaloku kufuneka ithengwe le nto siyithengisayo. UYesu akanomntu okwamcenga. Hallelujah. Wayethi othandayo uthwala umnqamlezo makawuthwala. Ndigqiba sisiXhosa esi, andilandele ke. Ndiyayithanda laa ndaba. Othandayo uthwala umnqamlezo, ithi makandilandele ke, awuthwala umnqamlezo, andilandele ke. Landela lo, landela lo. Ngoku sasasi Dlamini Rhadebe, akhoni vele khaya, khaya kuYesu, Yesu thanda bonke abantu, thanda bonke abantu. La nawe uyakuthanda. Hayi, uThixo awunatyala, awunatyala, awunatyala. Hayi, hayi, uYesu umhle, nawe umhle. uYesu, hayi wena, uYesu, hayi, uYesu, hayi, bonke abantu bampicturisha uYesu njenge anto bazawuthi njengantoni madoda, kwanorhulumente akafike kulaa ndawo. Usiqonde bade babalekele ecaweni kunokuba babalekele urhulumente, kuba ecaweni bayaqheliswa ukunika izinto bezidliswa mahala. Bayaqhela izonka, baqhela imali, baqhela ukunikwa ii-shelters mahala, because bayazi uba yinto yasecaweni leyo, yi-nature yecawa. I-wrong loo nto? Hayi, yintlalo yabapostile. Kodwa uThixo akakucengi ngoba kholwa kuye, kholwa kuye uThixo. Suxhaphaza abantu abakuncedayo. Kholwa kuThixo, suxhaphaza inceba yabantu abakholwayo. UThixo ukuthande ngokwaneleyo to bring you to the church. Xa sowufikile ecaweni, funa ubuso bakhe, because ubomi abusoloko bujibilika kanje. Kukhona iimeko ezinzima nezi-rough for your life, and then kukhona intetha ethi esilungwini ithi sea sailors of rough seas cannot train or are the rough seas that train skillful sea sailors, are the rough seas that train skillful sea sailors. Ezinye izinto njengoba nizi-avoida kanganje, there are a need in your life. That rough kind of life, at some point you need it. But be positioned. Be positioned to the Lord. Yiba kwiposition yakho ume kakuhle kuThixo. Sukusoloko ucela, sukusoloko ufuna uThixo wenzele le. Sonke sifuna uThixo asenzele le. Kodwa ingaba sonke uThixo uyasenzela loo nto? Into ebalulekileyo apha ku-understand uThixo, ungubani uThixo. Dala untsuku. Umnikazi wobomi bethu. Hallelujah. Siyathandaza. Ludumo kuye uyifihla indaba. Hallelujah. Ludumo kuye. Omnye alinyalelwe bubomi okanye aswelekelwe ngabazali emncinci. Hallelujah. Loo nto are the opportunities for you to seek the face of the God. Ezinye izinto azenzeki ngoba uzithanda uzenzeka, kodwa into equalifya ukuba uyakholwa kuThixo wena kukuba ume kwiposition yakho, umkhangele uThixo, uza kumfumana, uza kumfumana. The wisdom ile kuba khangela uThixo, uzamfumana. Kukhona izinto ezifihlakeleyo, bazalwana, soze nizifumane up until nimkhangele uThixo. Noba ungaya emprofetini, noba ungayaphi, noba ungaya eBhayi, noba ungaya eNigeria, noba ungaya eKapa, asobe khona, sobe khona into oyifunayo. Iyawuthi zibe khona into oyifunayo ufune uThixo when you understand who God is. Nezinye izinto ozifunayo uzawuziyeka uzifuna, uzawufuna uqonda ana Nkosi yam, ndiright, undiphethe kahle. Uzawuhlaba lo mhlaba uthi undiphethe kahle njengongcwele, undiphethe kahle ngongcwele. Uhleli nje, you will be content, you will be content, ngoba kwale nto yokuhleli nje uzofuna ukuba uThixo ufunyana mahala, uzohamba uyothwala wena. Uhleli nje uyafuna, ufuna uba nento, awumfuni yena uThixo, kodwa uyafuna uba nezinto ezingathi ungathi ublessed, kanti awukho blessed, uyarhwaphiliza. Bathandekayo, ngicela ukubuza umbuzo uwani, ndizovala. Wakhe wamfuna na uThixo, okanye uyamfuna na uThixo, okanye udlala naye? Uyakufuna na okanye udlala naye? Uyakufuna ubomi bakho butshintshe? Serious, serious, uyafuna ubomi bakho butshintshe? Uyakufuna? Funa uThixo. Cela ubuza, uyakufuna na ubomi bakho bube yile nto ingakholeka kuThixo? Funa uThixo, ngoba noba ungangamfuni uThixo, umyeke, ayitshintshi le meko kuyo. And God is so intentional ngokuzifihla, akazivezi nje. Amen. Akavele aziveze nje. Ambomkhangela, umfune, uzamfumana. Cela sime ngenyawo. Ludumo kuye loo nto uThixo noba akaziwa. Akaziwa, akaziwa uThixo, ludumo loo nto kuye. Kodwa xa saziwa kuthiwa yiprivilege, inyweba. Masingahlala endlini kwamakhabane, simazi uThixo, simfumene kuba siye samfuna. Ngoku inyweba kuthi leyo, sophila kuloo nto ngoba siyamazi uThixo, simbonile uThixo owasifela eCalvary. It is a privilege to conceal a thing. For the kings it is a privilege to discover it. Cela ubuza ke uba have you discovered him? Uthi uVasco da Gama wasuka ngapha eIndia, ehamba emanzini, efuna ispice. Kuthiwa he discovered ispice apha eKapa, esifuna. Uyafunwa, bantwana basekhaya, uThixo nangexesha usemncinci. Sudlala kubomi bakho. Discover God. Cela sithobe inhloko zethu, sivala amehlo. It is a privilege to the Lord to hide a thing. It is the privilege for the king to discover it. Shalom. Ludumo kuye ukuba izinto zingaziwa ngaye, kodwa iba ludumo kulowo iye wathi wazikhangela izinto zakhe wazifumana. Xa sithandaza ke, ungayivula intliziyo yakho nawe uthi, "Nkosi yam, ndincede emva kwemini nje ndikufune ukuze ndizoyithola le privilege, ndikufune." Uyafuna uThixo. Indlela ongamfuni ngayo nawe uyayazi, nesazela sakho nentliziyo yakho iyatsho uba awumfuni uThixo wena. Shalabathalikasayo. Nangoku awutshalenjeki. Mntanam, mfuni uThixo butsheni bakho, mfuni uNkulunkulu usekunje. Khangela uThixo, uzamfumana. Zoba nayo impendulo yezinto ezininzi okade ungenayo impendulo yazo. Mfuni, mfuni, kuba kuye uThixo wohlala efihlakele. Akekho umuntu ozamtyhila emtyhilela wena, kodwa wena xa umkhangela uzamfumana uThixo and uza kuphendula nakwezinye izinto. Uyimpendulo yehlabathi. Uba ukhona apha endlini othi entliziyweni yakhe, "Now I've decided to seek the Lord's face," uzamfumana. Cela phambi isandla sakho, thi entliziyweni yam, "I'm seeking now the Lord's face. Ndabukhangela namhlanje ubuso bakhe, ndizamfuna. Nkosi mfundisi, ngalo myalezo ndizamfuna, ndizamfuna, ndizamfuna. Kuninzi nje, kuninzi nje ebomini bam, kodwa ndiyavuya nanamhlanje ndiphendulekile uba into ilele ekuthini ni ndiyamfuna na uThixo. Ndizamfuna, ndizamfuna. Ndizawuthandaza nawe, sihlobo sam. Ndizamfuna uThixo, ndiyamfuna uThixo. Tata, ndiyamfuna nam uThixo. I will make an effort to seek the Lord. I will make an effort to seek his face." Hayi ngoba kancedi into nayo, akafunwa ngabantu abafuna uncedo, abafuni yena, bafuna uncedo. Ininzi into anayo angasinceda ngayo, kodwa ayifumaneki xa ubuso bakhe bungafunwa. And kuye loo nto lusuku. Lusuku loo nto. Cela uze ngaphambili, mntanam, ndithandaze nawe, mfowethu, ndithandaze nawe, mntakwethu, ukuthi as from today I will seek his face. Zawuyenza inquleqo, zawuyenza inquleqo. Ndizimisa ukuze ndiyenze inquleqo ukuze ndimfumane. Ininzi into ayifihlileyo, uyifihlele wena. Cela uzoma apha sithandaze. Wena uphambisana sakho, cela nje uma apha sithandaze. Holy Spirit, jonga ngoku uneentloni, funa ndikucengele loo nto uba izoma apha ndithandaze. Azukucela, izoma apha sithandaze qha. You need God. Izoma apha. It's you who need God. I also need him. Ndizakunika nawe my portion, my part. I will play it. Ngofuna ndiphinde ndicengele loo nto uba uyabufuna ubuso bakhe, izomapha, izapha. Khangela ubuso wenkosi. Ewe abantu abam, oh God bless you. God bless you. God bless you. Look at that. God bless you. God bless you. God bless you. Rimashalamaya lamo. Ndikaphalamashayitha. Amaxesha amaninzi into ifault ingakuthi ayikho ngakuye. Iyakuthini? Cela ibandla lonke liphakamise isandla ke. Moya Ngcwele, Moya Ngcwele. Oh, bantwana bakaThixo. May the good Lord bless you. Elelele mashallah. Mntakamnakaniso ngaphambili. Siyakudinga ke. Shalama sathala baba. Oh, yongcwele ke moya. Abantwana bakaThixo. Oh, yongcwele. Oh, yongcwele. Sizobeka izandla ngokubathandekayo senze umthandazo ukuthi entliziyweni yalowo nalowo imfuna uThixo esenokufumaneka. Uyafuna abantakwethu uThixo, uyakhangelwa uNkulunkulu. Uthi umhlaba lasobisile inhliziyo zethu ziyakugulela, phefumulo wethu uyakukhangela, uyakhangela uThixo. You don't just relax. Into eninzi isekuthini kuba uzomkhangela. Iza ngaphambili uthi Nkosi yam ndiyazimisa, ndizamfuna uThixo and uzandiphendula. Iza ngaphambili. Thank you Lord. Moya ongcwele ke moya. Moya ongcwele. Ndiyakudinga ke. Ndiyakudinga moya. Ndiyakudinga moya. Moya ongcwele. Ndiyakuthanda, ndiyakuthanda. Ndiyakuthanda moya ongcwele. Ndiyakuthanda moya ongcwele. Ndiyakuthanda, ndiyakuthanda. Moya ongcwele. Moya ongcwele. Ndiyakudinga ke. Ndiyakudinga Hallelujah. Thixo, xesha lethu ke. Selifikelele esiphelweni. Ndiyakuthanda bona ukubabona abantu abanokuba nayo intliziyo ethi ndiyakufuna ke ngoku mamkela uYesu nam abe inkosi nomsindisi wobomi bam. Ungaphumi apha ungabamkelanga uYesu. Uyithande loo nto yokuba uYesu abe khona entliziyweni yakho ukuze sihlale sithandasana nawe. Mayibe khona entliziyweni yakho loo nto. Uba ukhona nangoku othi ngaphandle kwalo mthandazo uba uthandaza, ndiyamamkela uYesu abe yinkosi nomsindisi wobomi bam. Ibalulekile loo nto. Ungasiphamisa isandla sakho mntanasekhaya kuloo ndawo kuyo, singakushiyi ngaphandle. Awuzange wamkela uYesu, uyathanda namhlanje ukumamkela. Uyazi futhi nyhani awukamamkeli, uyakufuna ukumamkela. Ungasiphakamisa isandla sakho kuloo ndawo kuyo, sothandaza nawe. Omnye uthi ndamamkela ndabuye ndayeka, kodwa ngoku ndiyaphinda ndiyakusinikela. Phamisa isandla sakho sithanda sam, sithandazizele, sikubone, sikuxhase, sibe kunye nawe emthandazweni. Haleluya. Ungasiphakamisa isandla sakho sithandaze xa ukhona. Yes, singabetha izandla ke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Abantu abagulayo bona ndicela bathathe lo myalezo bendiwushumayela namhlanje uaplaye empilweni yakho. Uza xa uphenduleka, uzathi xa uphenduleka uphile. Andanoje, uzawuthi thatha yonke le message bendiyishumayela ukuba as much as you ask for a favor from God, umuntu lo ngaphakathi kuwe uyazi uyamfuna noThixo lo. Uzawuthi apho ke ngoku umoya wakho uconvinceka khona okanye uguquka khona umfuna uThixo, uzovela uphile. Uzophila umama wakho ekhaya, kuzophila ifemeli ekhaya, ukuba nyani le ukuthi as long as we seek the Lord. Sazifumana thina sayiguqukela le nto uba singamfuni uThixo. Xa ujika nje umfuna uThixo apha emoyeni wakho usathandaza, le nto uyithandazelayo, le nto unengxaki yayo, noba kukugula, noba sisifo, noba ingxaki esekhaya, izolungiswa, izolungiswa. Awudingi into eninzi. Ezinye izinto zidinga into yobana uve ntoni, what is it that you are making it out ngengqondo yakho. You make up your mind and then uncedakala. Akusekubeni uba ube uyathandaza ubeka isandla qha okokoko, kodwa uthini ngomyalezo uThixo akuxele wona, uthini ngento uThixo ayithethe kuwe, wenzani ngayo so that uzoncedakala. Ngoba uba unyawo lakho luthe athethe uThixo ulithi, uzoba right. Akho mthandazo uzonyawo lakho balithe lijike. Uba lijikile, ngumlingo umzuzwana lo, uzophinda uthi uthatha ungidi wakho wafika emthatha, waphakama kwi-wheelchair, abantu behleli kwi-wheelchair ziqwala zalahla iintonga zazo, wahamba uthatha ungidi, zabuyela etywaleni ezinye, zabuyela kwi-wheelchair zazo, zabuyela sezintongeni zazo ezihamba nazo eziya. So please bathandekayo, make sure you apply each and every message that is coming from the mouth of the Lord. Uzophile enkosini, uphile engqondweni, uphile emoyeni, uphile nyani. Uzawubona ubomi bakho buye butshintsha, buye butshintsha, buye butshintsha, buye butshintsha. Don't seek for a miracle engenamsebenzi, engathethi into. There are miracles, but don't seek for a miracle engazuthetha nto, engenzi into, engenanto kwenza nobomi bakho nempilo yakho elukholweni. May the good Lord bless you all in the name of our Lord Jesus Christ. But then ndizocela ke bathandekayo nindiphathele umnikelo okungumnikelo wokugcina.